Jotono lamsogo teisani video o. Hinkhe tabuk khe ang nono tamo phunuk tong naidi, eko chini nokni thaichuk hasi hasi khe thai tongo, kotor kotor pura. Hinkhe phunu khe chikon wngwi tongo naidi. Pura kotorma kotorma se obo, pura kwbangma khe thai tongo. Tamoni hinkhe obo 2 bosor khe se thaimani thaichuk kwtal kotor kotor. Hinkhe mwnwi maya buphango obo bwthai jotono phaitogwi kwlai thangbaio. Hinkhe ang obono khaknani. Hinkhe obo khe richu, obo bo 2 bosor khe se paiwi kaimani 500 taka khai, abo se bwthai se kom, puila phuru khe bwthai kwbangma, bwthai kom naidi. Obo khe khum barna nai tongkha eko chini nokni pura bwkhwrwi kwbangma, obo barkha hinkhe aswk khe naithogo. Hinkhe ani ayang nogo bo barwi tongkha na, hinkhe yango hinkhe tabuk se bwkhwrwi wng tongo, ayang hinkhe ang phai phuru no barwi tongkha. Hinkhe eko golap naidi abo. Bachai soro bo tongo, hinkhe eko chini nogo khe twi kho, hinkhe bwkhwrwi eko naidi, bariya kho aswk, hinkhe kisa se barwi tongkho eko, pura naithok kwchak wng tongo. Hinkhe eko obo khe kormo khaiwi khum korobi da hin, hinkhe obo khe ang khaui rwbaimani pura torao kwlai tongmani, hinkhe obo khe ang kaijakma bosor kaima se tak phano toriya kho. Hinkhe eko obo khe ama satrai sokmani. Hinkhe eko khum kuphur obo satrai sok rogo nango. Hinkhe tabuk khe ang thaichuk bwthai khaksinai eko. Naidi nogo twlangna bagwi. Hinkhe thainwi no khakha. Hinkhe eko ang nogo thangna bagwi ready wng tongkha khum rok jotono twlangna bagwi jotono bag o dajak. Hinkhe eko chini manwi rok nogo thangna bagwi jotono nukango karikha, hinkhe maisubo ang twikha, tamoni hinkhe dibor ang mai rok songwi manglak nok bina khai kheno. Hinkhe obo khe ri kisi oro twikha, hinkhe eko ama khe ano moso bwswrwi horna nai tongo, hinkhe ang khe yango naisingwi tongo ama moso bwswrwi horna naimani. Hinkhe tini khe chwng nogo thangsinai phaima barokha. Hinkhe ayango bo ang aswk tongwi manglak, tamoni hinkhe chwrai rok nainai kwrwi, ang datino phai pai phinai kaisa nogo, hinkhe tabuk khe ang khum rok twlangwi kaibainai. Amani dress abono aswk khe hamjago, abo mang chumui tongo kichik phano. Obo khe chwrai achai phuru bo Agartala ni pai tongmani tabuk se baro. Hinkhe eko gari haikha, tabuk khe chwng eko ama manwi rok gari o danani twlang tongkha, hinkhe bini yong bai bamjak chwrai bwsa hinkhe. Hinkhe tabuk khe chwng nogo thangnai, bini bai bamtekha hinkhe. Tabuk khe chwng gari o kakha hinkhe baba haino mokjak thangna muchungjaya hai. Hinkhe chwng tabuk Champanagar sokpaikha, naidi Champanagar o tabuk rama torna bagwi yang yang kinar kinar sap khaijak, tabuk rama torna phu. Hinkhe obo khe Champanagar school naidi naithok wng tongkha, chwng pori phuru khe sitrama. Hinkhe baba thukha, tabuk hinkhe ang ri bono khorokgwi rwkha, muktwi ri raijak hinwi. Hinkhe tabuk khe chwng eko para o no sokphaima kwlaikha, chini para ni eko Khumtiya o camp o, hinkhe khum naithokmani camp o, ang o khum no aswk khe naithokjago. Hinkhe chwng tabuk khe nogo sokphaikha, eko bini baba chwngno nana haikha. Hinkhe pura naidi eko chini nok pura bina kwrwi wngsukha. Jotono borong khai tongkha, borong, borok kwrwini. Ang tongkha hinkhe to chwrai kisa misa bini baba bai tongphuru ang samung rok phano tangkhamu. Hinkhe eko ani manwi rok oro dara, gari driver dara tonwi rwphaikha, hinkhe khum rok swngwi tongphaikha, ma buphang torsukha rok hinwi. Hinkhe tabuk khe bini yongno nairwklai tongo chwng, bini yong thangpai kho. Hinkhe chwng tabuk khe nogo hapsinai, baba thana hinwi tongo, hinkhe eko achugwi tongo tabuk khe. Hani jaga siniya wngwi tam tam wng tongkha bo tabuk. Hinkhe eko chini nok ganani lichu mwnwi tongkha. Naidi chana muchung tongkha, chini khe lichu rok se kwrwi. Hinkhe eko baba thukha tabuk khe, hinkhe tabuk ang samung khainai, chwrai nainai bo kwrwi, torao kwlai kha hinkhe dukhu maya jat. Hinkhe eko ang nok rok pharwi tongo, chwrai nainai kwrwi, bini baba bo dogano thangwi paikha, bini nana song bo kwrwi, bini thagu song bo kwrwi, eko Jompui o thangjak mang, hinkhe tabuk kebo nogo kwrwi, chwrai thusini ang eko nok aswk khe moila wng tongkha, nok pharwi ma tongkha. chwrai thusini. Chwrai bo kwlainani kirio, tamni hwnkhe bo waisa kwlai paijak o chuki sakani no. Hwnkhe tei tamo khainai bo chwrai nainai bo kwrwi samung rok khaina naio nango. A baja bai mai simi sitwi hai se eko mai chai tongo ang tabuk. Tabuk khe eko baba bachaui kisa berailai tongkha, nokhra rogo sarik wng tongkha tabuk. Hwnkhe kebo se kwrwi ang no bamwi eko nokhra rogo berai tongjago kha ta, kunu jaga beraina bo jaga kwrwi oro. Pura nok bisingo tongo, hwnkhe eko nokhra rogo sarik hwnkhe kisa ma guriui tongo, tei kheno bamwi chwrai bwsa bo nok bisingo tongnani naiya, beraina mang hwno. Hwnkhe eko ani khum bo naidi. O tei khe kagwi tongbaikha eko barwi. Ayang amani yang khe basi bariya kho, yang khe bari se hirik se, o tei khe buphang paya wngwi ha nang nang tongbaikha eko khum rok bo. Abo khe tubu phuru no hao kaimani, abo khe top ni no hao ma kaikha, top bo twi rwjakya thwina naio hwnwi, abo khe basi bariya kho aswk kwrwi kho se. Hwnkhe tini bagwi video aswkno.